золота. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Мужество солдатское и волю. Концерт Александра Самсонова. Не пропустите 9 мая на нашем канале. Майские скидки на якутскую посуду в сети «Камелек». На группу товаров мега-скидки 50%. Якутия – край нетронутой природы. Край с богатой историей и культурой. Край, где чтят традиции предков. Именно здесь сойдутся лучшие борцы страны, чтобы заслужить право выступить на Олимпийских играх. Чемпионат России 27, 28 и 29 мая. Спорткомплекс «Триумф». Здесь и сейчас дорога на Олимп. Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии студияҕа Оксана Устинова үтүө киэһэнэн. Хаһаайыстыбалар ыһыы үлэтигэр тэрээһиннээхтик бэлэмнэнэллэр. Былаан быһыытынан республика үрдүнэн 49 тыһыынчаттан тахса иэннээх сиргэ ыһыы ыытыллыаҕа. Итинтэн бурдугу 11 тыһыынчаттан тахса гааны ылар. Ыһыыга бэлэмнэнии хаамыытын биһиги корреспондеммыт билистэ. Бу күннэргэ илин уонна киин улуустарга ардах былаастаах инчэҕэй хаар түһэн, бааһыналары кэм сиигирдэ. Онон хаһаайыстыбалар сииги саптаран ыһыыга бэлэмнэнэллэр. 534 гектар иэннээх бааһынаны тиэртэрэн үлэ салҕанар. Бэлиэтиир буоллахха, быйыл саас республика үрдүнэн 49 601 гектар иэннээх сиргэ ыһыы ыһыллыаҕа. Маныаха сааскы түбүктээх үлэҕэ диэн 191 мөлүйүөн көрүллүбүтүттэн 91 бырыһыана улуустарга тиийэн турар. Семенной материалбыт дьоммутугар 65 бырыһыан, 70 бырыһыаҥҥа дылы тиийдэ. Обеспеченный унаатытын кэлэ турар. Удобрение буллаана 56 бырыһыан булла бүгүннээххэ. Ити була кыракый эмиэ задержкалар эмиэ бааллар. Уус Алдан улууһугар бурдук ыһыынан сүрүннээн 5-6 хаһаайыстыба дьарыктанар. Быйылгы ыһыы иэнэ үс тыһыынчаттан тахса гектар буолуохтаах. Билигин 270 тонна ыһыы сиэмэтин барытын ыраастаан бүтэрдилэр. Эбии өссө супер элита кылаастаах 22 тонна сиэмэни научнай институттан ылыахтаахтар. Уоҕурдуу эмиэ суол баарына тиэллэн-таһыллан турар. Бүгүҥҥү туругунан 600 гектарга сир хаптарыта үлэтэ ыытыллан турар. Уонна күн-дьыл туран биэрдэҕинэ бу 11 сылатта хаҕалаан туорахтаах культура ыытан хаҕалыахпыт диэн былаанныбыт. Биэттэ табаарыстыба уонна үллэрэтэ бааһына хаһаайыстыбалара даже бааһынаҕа сиэмэлэрин удоверениеларын хөп болар объемнарын илдьэн бу погоданы кэтэһэлэр. Ыһыы үлэтигэр биир улахан болҕомто страховкалааһыҥҥа ууруллар. Бөттүгэр быйыл 22 мөлүйүөн көрүллэн турар. Ол быһыытынан 6 тыһыынчаттан тахса гектар иэннээх бааһынаны страховкалаан ууга барар биитэр кураанныыр түгэнигэр ороскуот 95 бырыһыана төннөрүллүөҕэ. Ыам ыйын 12-иттэн бурдугу аҕалыахпыт. Онтон хортуоппуй былаана ыам ыйын сүрбэ сүрбэ биэс чыһыларыгар аҕалыахтара. Так, оттон уонна дальшетын кормовой культураларга киирэппит. Онон күн-дьыл эрэ туран биэрдэр, сотору кэминэн бааһыналарга үлэ күөстүү оргуйан биир эппиэттээх хампаанньа саҕаланыаҕа. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Ольга Шепелева, Иван Охлопков, Саха телевидениетэ, Уус Алдан, Дьокуускай. Саха сиригэр кылгас долгуннаах радио сигнала холбонно. Манна республика сүрбэһиттэ улууһа барыта икки аҥаар миллион квадратный километр иэннээх сир хабылынна. Бу Саха сирин территориятын 78 бырыһыана буолар. Кылгас долгун сигнала 13 хоту улууһа эмиэ хабар. Тустаах сигнал кэлбитин туһунан үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ Анаабыр уонна Өлөөн улууһун баһылыктара отчуоттаатылар. Онон Саха радиотын ыраах сирдэргэ бултуур дьон итиэннэ табаһыттар, сылгыһыттар, көс олохтоохтор эмиэ истэр кыахтаннылар. Элбэх үлэ барда. Ол ити лицензия да өттүнэн бу частоталара ити Россияҕа олох маннык радио суох буолан барыта сүтэн хаалбыттар. Ону барытын хаҥаттан оҥорон дьэ ити процедуратын оҥороммут бу үлэлэтэн эрэбит. 10 час курдук эмиэ бу ити ФМ-ҥа барарын курдук барыаҕа бастаан туран. Ото кэлин биһиги ханаабытыгар ити кэҥээн иһиэхтээх. Бу көрдөрөр компания дьоҥҥо радионы иһитиннэрэрэ. Ол кэҥээтэҕинэ биһиги эмиэ элбэхтик биэриэхпит төһө кэҥииринэн. Оттон радио уонна Кыайыы күнүн көрсө Дьокуускайга Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа скверигэр Сэбиэскэй Союз Геройа, радио-суруналыыс Николай Кондаков пааматынньыгар республика салалтатын бэрэстэбиитэллэрэ, хампаанньа бэтэрээннэрэ, үлэһиттэрэ гирлянда уонна сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Итиэннэ Аҕа дойду Улуу сэриитин толоонугар тыыннарын толугу уурбут дьону кэриэстээн иһийэн турдулар. Сыл аайы Николай Кондаков аатынан республика баһылыгын журналистикаҕа бириэмийэтин Альбина Тарабукиналла, оттон Кондаков аатынан компания анал стипендиятын Бүлүү улууһун Дьөккөн орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ Дьулустаан Николаев тутта. Бу маннык награда биэрбиттэрэ үчүгэй. Сыл аайы оннук биэрэллэрэ сөптөһөнүбүн. Биһи бэйэбит ынараа дэриэбинэҕэ киинэ, клип, оннук любительскай кыракый тэттик кииннэри устабыт. Ону ону кытта сибээстээн биллэр диэн. Улааттахпа режиссер буолухмарын, режиссер дикке барга хайыһатыыбын. Бу центр вузка туттарсан көрүөм. Билиҥҥи иллээх-эйэлээх олохпут иһин туруулаһа, уоттаах кыргыһыыга Орто Халыма оройуонуттан 15 киһи аттаммыта. Хомойуох иһин, ол хорсун саллааттартан Улуу Кыайыы 71 сылын ким да көрсүбэт. Онтон оройуон үрдүнэн биир сэрии кыттыылааҕын огдообото итиэннэ 118 тыыл бэтэрээн олорор. Кинилэртэн биирдэстэрэ 86 саастаах Мария Сафронова буолар. Мария Игнатьевна Сафронова бу курдук сыллата Улуу Кыайыы күнүн көрсө мааны көстүүмүн бэрийэр, мэтээллэрин көннөрөр. Оттук маспытын бэйэбит булунарбыт. Синньигэс титирик хаппын баһы уонна алдьаммыт күрүөнү кэрийэн сордонон хаарга батылла-батылла хонук маспытын булунар этибит. Ол кыһыны хоргуйан өлбөккө туораабыппыт. Үс алааһы биэрбиттэрэ. Улахан дьахтар суотугар киллэрэннэр икки дьахтар көрөр сүөһүтүн туттаран, оҕо сэрии бүтүөр диэри пастугунан үлэлээбиппит. Уот сэрии уорааннаах сылларыгар тыылга хаалбыт 12 саастаах Мария Игнатьевна Кыайыы туһугар туох баар кыһалҕаны, күүстээх үлэни улахан дьону кытта тэҥҥэ үллэстибит. Тоҥуу-хатыы аччыктааһын, ол содула билигин ыарахан ыарыы. Кыра кыыс кыыһым түөрт саастааҕыттан ыла ыалдьыбытым. Оронтон турбат буолан икки ыттан ордук сыппытым антах. Ол сытан бараммын ол хаҥа үөрэҕи бүтэрбит ньиэрбэ бырааһа кыыс кэлэн эмтээн көрөн истэн дьэ ол кыратык атахпар уйуттан турар буолбутум. Чурапчы көһөрүллүүтүн кыттыылааҕын огдообото Хайахсыттан төрүттээх Мария Игнатьевна түөрт оҕо күн күбэй ийэтэ, сиэннэр, хос сиэннэр эйэҕэс эбээлэрэ Кыайыы күнүн чугас дьонун кытта көрсөөрү долгуйа бэлэмнэнэр. Кыайыы буолбутун бурдук ыһыытыгар оҕо сиэтээччинэн үлэлии сылдьыбытым. 15 саас туолан баран. Онтон түөдэһэттэ сыллаахха сэрии бириэмэтигэр үчүгэйдик үлэлээбит дьоҥҥо мэтээт туттарбыттара. Улахан дьону кытта оҕоттон мин ылбытым онно. Добудешный труд. Тыйыс сэрии дьэбир тыыныгар хаарыллыбыт оччотооҕу оҕолор көмүс көлөһүннэринэн тыылга кыайын уһансан билигин биһиги эйэлээх халлаан анныгар саҥа кэммит сайдыытын тутабыт. Үтүө-мааны кырдьаҕастарбытыгар махтанабыт, сүгүрүйэбит, киэн туттабыт. Александра Хабчарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма. Улуу Кыайыы күнүн иннинэ Саха Республикатын Ил Дарханын уонна правительствотын дьаһалтатын салайааччыта Юрий Куприянов Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх уордьан уонна Кыһыл Знамя үлэ кавалердарын, Саха СССР норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитин, Саха сирин бочуоттаах гражданина Алексей Кулаковскай аатынан Государственнай бириэмийэ лауреата Кирилл Егорович Павловка ыалдьыттаата. Ытык кырдьаҕаһы Өрөгөй Кыайыы күнүнэн эҕэрдэлээтэ. Бэтэрээни кытта көрсүһүүгэ Ньургуяна Егорова быраһыытта. Кирилл Егорович быйыл 71 сылын Улуу Кыайыы Өрөгөй бырааһынньыгын көрсөөрү бэлэмнэнэр. Төрдүн түөрт сыллаахха күһүҥҥү ыҥырыы баҕар буолуо суоҕа диэн уһун уҥуохтаах 18 туола илик уолчааны сэрии толоонугар саас ыҥырбыттар. Онон бэс ыйын үс күнүгэр Бүлүү улууһуттан саа саадах тутан аттаммыт. Забайкальскай фроҥҥа ытык иэһин төлөөн дойдутугар 45 сыллаахха күһүн эргиллэн кэлбитэ. Бу биһиги көлүөнэ бэрэстэбиитэллэрэ. Олор иккис аан дойду сэриитин түмүктээтэхтэрэ дии. Японияны кыайан, Германияны кыайан, Европа уонна Азия норуоттарын босхолоон, Прибалтика норуоттарын босхолоон, бу 75 сыл устатыгар эйэлээх олох буоларын хааччыйдахтара дии. Кирилл Егорович сэрииттэн кэлээт тулаайах ийэтин иитээри тута комсомолга отдел сэбиэдиссэйинэн үлэтин саҕалыыр. Райкомол иккис секретаринэн партийнай госхонтуруолга райсоюзка, ол кэннэ Үөһээ Бүлүүгэ райсовет председателинэн 17 сыл үлэлээн, улуус социально-экономическай сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын киллэрбитэ. Пенсияҕа тахсыар дылы Үрдүкү Сэбиэккэ отдел сэбиэдиссэйинэн айылҕа харыстабылын министиэристибэтигэр кадр отделын салайбыта. Кэнники сылларга редактор Михаил Габышевы кытта уон томнаах кинигэҕэ Сэрии ыар тыына таарыйбыт дьылҕалаах дьоҥҥо суругунан туруоруллубут пааматынньыкка үлэлэспитэ. Биһиги ити кинигэлэрбитигэр киириэх дьоннор сүнньүнэн киирэн тураллар. Ити улахан память эппэт-сүппэт память, памятник. Кыайыы күнүн көрсө Кирилл Егоровичка дьиэтигэр Ил Дархан уонна правительство администрациятын салайааччыта Юрий Степанович ыалдьыттаата, эҕэрдэ тылын тириэртэ, кэһиитин туттарда. Кирилл Егорович быйыл 90 сааһын туолуоҕа. Маныаха Юрий Куприянов үбүлүөйдээх даататыгар кэмитиэт тэриллибитин биллэрэн Ил Дархан дьаһалын туттарда. Ньургана Егорова, Карл Ларионов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Дьокуускай куорат сүрбэ алтыс нүөмэрдээх оскуолатыгар ким да умнуллубат, туох да умнуллубат диэн уоттаах сэрии толоонугар хаалбыт буойуттары, кыайыы кынаттаах эргиллибит саллааттары ахтар-саныыр кылаас чааһа ыытылынна. Маҥнайгы кылаас оҕолоругар учууталлар, төрөппүттэр сэрии туһунан өйдөбүлү иҥэрэр инниттэн сэрии сылларынааҕы аас-туор кыһалҕалаах олоҕу кэпсиир, Улуу Кыайыыны уһансыы туһунан билиһиннэрэр үлэни ыыттылар. Үөрэнээччилэр ахтыы хомуйан дакылаат суруйан, сэрии хонуутугар кыргыспыт, тыылга үлэлээбит эһэлэрин-эбэлэрин туһунан үгүһү биллилэр. Бу нэдиэлэни быһа дьэ бырайыак оҥороммут аан бастаан Вечный огонь сылдьыбыппыт. Аха уонна оҕолор ис сүрэхтэриттэн долгуйан тураннар дьэ бу эһээлэригэр, эбээлэригэр, куорат олохтоохторугар бэлэхтиэхпит этэ диэн наһаа үчүгэй сибэкки оҥордулар. Аха букет оҥордулар, онтуларын тахсан болуоссаттарга туттарыахтаахтар. Азия оҕолоро оонньуу уота бүгүн Уус Алдан улууһун сиригэр-уотугар тиийдэ. Уоту ыаллыы сытар Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьаһалтата уонна Мөҥүрүөн нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ икки улуус силбэһэр сиригэр тириэртэ. Мантан салҕыы уот эстафетата улуус аҕыс нэһилиэгин кэрийэн, Суоттунан, өрүһү туораан Нам улууһугар тиийиэхтээх. Урут уруккаттан спорду өрө туппут ыаллыы сытар икки улуус силбэһэр бэлиэ сиригэр Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы оонньуу уотун эстафетатын туттарыы үөрүүлээх түгэнэ буолла. Улууска бастакынан уот эстафетатын Өлтөх нэһилиэгин кэнчээри ыччата спорка инники эрэллэрэ тутан Бэйдиҥэ бөһүөлэгэр киллэрдилэр. Бу Уус Алдан улууһугар биһиги нэһиликпитигэр аан маҥнай бу Дети Азии уота кэлбитигэр биһиги киэн туттабыт уонна өссө инникитин даҕаны ситиһииннэниэхпит дии саныыбын. Оҕо аймах олус күүтэр, бэлэмнэнэр, түөрт сылга биирдэ ыытыллар оонньуулар саҕаланар кэмнэригэр Дьокуускайга тиийиэхтээх уоту бу күнтэн саҕалаан улуус чугас сытар нэһилиэктэринэн сырытыннаран, чөл олоҕу спорду пропагандалаан, умнуллубат түгэннэри бэлэхтиэхтэрэ. Аҕыс нэһилиэкпитэ үс күн устата сырытынарыахпыт. Биһиги бу Дети Азии буоста күн бүгүҥҥэ алтыс оонньууга сүбэччи оҕо пока кандидат бар. Онутан бары үксү сборгунан сылдьаллар. Ол гынан тахин биринне аҕайах өссө билин да тургутан көрүүлэр бир кандидаттар бааллар. Онтон бу уоту киһилээх хайаттан төрдөн хонук устата Уус Алдан сиригэр диэри аҕалбыт делегация салайааччыта экстремал сүүрүк Дмитрий Горохов олус эппиэтинэстээх үлэтин аны 60 хонугунан түмүктүөҕэ. Бу саха мирин дойдутун дьон сэргэтин көрсөбүт, ылайбыппыт таанааһар оҕолору, конечно, ылайы барар түөдөн хонук Билигин бу сүүрэн иһэбит почти аҕыстан 18 сүүрбэккэ километры күн ахсын. Ол гынан тыһылайбыппытын умнабыт. Оҕо-уруу плакаттаах күтэн тураллар, үөрүү-көтүү үчүгэй буолла дии. Ольга Шепелева, Петр Аргунов, Саха телевидениетэ, Уус Алдан. Дьокуускайга «Бриллианты Якутии» спортивнай клуб гимнастикаҕа иккис чемпионата саҕаланна. Бэйэлэрин сатабылларын түөттэриттэн 15-тэригэр диэри хаастаах оҕолор көрдөрөллөр. Бэлиэтиир буоллахха, Былырыын чемпионакка 190 эдэр спортсмен кыттыбыта. Быйыл ити ыыппара 300 киһиэхэ тэҥнэстэ. Экспертэр этэллэринэн Саха сиригэр художественнай гимнастика үрдүк таһымҥа сылдьар. Бу күрэхтэһии кэннэ оҕолор от ыйыгар буолар Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы алты спортивнай оонньууларга бэлэмнэниэхтэрэ. Оттон бу ый бүтүүтэ өссө республика чемпионата буолуоҕа. Бүгүҥҥү сонуммут итинник, салгыы реклама кэнниттэн биэриини Александр Лысак ыытар. Этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри. Магазин для «Блеск» рад приветствовать вас в новом интерьере. Якутские сувениры, национальная одежда, швейная фурнитура. Еще больше пространства, еще больше выбора. Торговый центр «Ильинэнер», проспект Ленина, 25. Магазин «Блеск». Окружная администрация города Якутска поздравляет 71-й годовщиной Великой Победы. Вечная память всем погибшим и пережившим Великую Отечественную войну. Низкий поклон вам, дорогие ветераны войны и тыла. С Днем Победы! Якутское региональное отделение партии «Единая Россия» поздравляет якутян с Днем Великой Победы. Это день нашей общей памяти, ставший символом национального единства, гордости и духовного величия народа. С Днем Победы! Холодильники и морозильные лари в магазине «Пионер» на Кутузова 4. Пять номинаций – вокал, танец, инструментал, свободный жанр, ансамбль. Участвуй в проекте «Звезды школы ТОП-20». Сними на видео свой талант, зайди на сайт проекта детисаха.ру, загрузи видео, попади в ТОП-20 и стань звездой школы. Финал состоится 1 июня в Государственном театре оперы и балета. Вас ждут ценные призы. Подробности на сайте детисаха.ру. Участвуй! Центр выдачи займов «Нордфинанс» объявляет акцию «Счастливый займ». Оформи займ в наших офисах в течение года и получи возможность выиграть каждый месяц сертификат на беспроцентный займ. Позвоните нам 73 93 93 или забегайте в наши офисы. Вода «Ледник». Создана природой, доставлена нами. Телефоны 24 00 00 24 11 11.